Ma le aqyuif nyir deuq mae lawr. Iqnan nar gar maeqcav kaq-aer bae mur byav byav-euq mirnae lawr. Irkanr tiqkanr byav dzaq nga aqyuif nyir deuq-a lawr. Aqbar laftav nae byav kale nae byav dzaq-euq. Aqyawf paeq-aq, tsawrhaq smr ghaq, aqma tiq ghaq, zaq nyiq ghaq laer dae taeq nga lawr. Aerkhawfni zaq nyiq ghaq nar sheuqdov dzeur mae lawr. Maqnar maqgawr-eu nya nar aqda ghaq haw, irkanr maqjawr mir-aer aerciv maqgar nga lawr. Aqnymr nar aqma ghaq lawr, aqma ghaq aqgar dae taeq taq-aer nae-euq khov-eu, khovpav-eu gar ghae mae lawr. Aqnymr khovpav jir nae maqngeur taf nar maqsiq-aer nga siq-aer lawr. Aqyawf yawdaef hawr-eu yawshir lawr. Arma haeq gar hawngae kavpyawr teu lawr, yawgawq gawq laer jav-eu mirnae guiqlanq huiq jeq nga lawr. Aqduimaf nymr hawkar-eu daedov nae lawr. เวลานี้เราจะทุบกาแฟนะครับ เพื่อจะเอาแม่เด็กออกมา Uqshoe ไลฟ์สด mir-eu, caevbyov caevbyov ghae nga le. Tsawrhaq gar jawr-a ma le mawr le siq-a le. Par yawgor deuq-anr nar nawr-aq geuf nya jeq nga. Arbui nga tae arbui. Myaq ler-euq laer ngeur taf-aer maqshir noeq gardeuq-anr nar lawr. ตอนนี้เราพยายามทุบกาแฟอยู่นะครับ เพื่อจะเอาแม่เด็กออกมา Aqnymr nar, puqzaq uiqler nae aqgar kavpyawr khov pav luf-a lawr. Gar yaw, aqma ghaq lawr, zaq aqma ghaq arma gar daeqtaeq taq nga-ir lawr. Aqda hawr zaq nar dzeur-ir maqle-a lawr. Iqnan nar ma iqnan nar, วันที่ 10 ghoeq siq bala lawr. 2577 lawr. Yawrngae nga. Aernaeq lawr, aernaeq lawr, aqcawq uqlar jir nga laer uqcif sanr-anr aqcawq taq dae-eu gar, hawjeq nymr byav byav tsawrhaq dae saef jir taq nga laer aernaeq lawr, uqlar coer coeq laer. Aernaeq laer aernaeq-eu tsawrhaq dae saef jir taq nga jir laer aernaeq laer uqlar coer coeq jir laer. Aqnymr nar caqkav ya mawr le ngaq caqkav ya lawr. Aqkuir gar jur dar taq nga jer, mawr nga jer mawrlar lawr. Teu maqkhov jer gar maqpar nya nga siq, maqkhov jer gar. Teu gheudov dzae jir nae ngoer taf nar lawr. Arbui tsawrhaq, tsawrhaq nga, teu tsawrhaq nga, duimaf mawrmawr jav-eu tsawrhaq nga. Jeqjanr nae jur nawr kawr uqlar nymr nae maqsawr ni kurkur-aer naeq nae. Ur paq-aer deuq taq-awr jer le. แสดงความเสียใจกับพ่อกับเด็กนะครับ เพราะว่าเราตอนนี้เรารู้สาเหตุแล้ว เรารู้เหตุแล้วว่าแม่เสียชีวิตแล้วครับ เพราะว่าโดนกาแฟทับ Aqnymr nar siqlar dzeur nga lawr. Zaq-eu aqma ghaq nar nar gar kavpyawr nae dae taeq saef nga lawr. Aqda ghaq hawr-eu zaqnyiq ghaq laer dzer taef nga lawr. Teumirnae yawqghaq navluf-ur bae lawr. Yawsanr paeqzaq naeq-aer noeqshaq ma le, caw noeqshaq ma le lawr. Aqnymr tiqpov par gheu dovlaf nae yahaw nga siq lawr. Aqnymr nar, kavpae nae taef-aer maqngeur, lokeu nae kev parbi gataeq taq nga lawr. Maqcaer-eu กาแฟ tar นะครับ มอเตอร์ไซค์ tar ด้วยนะครับ ดู มอเตอร์ไซค์ หนึ่งคัน Lokeu-awq yawf lokeu mae teu mawr-a. Lokeu yawbaf dir nga, lokeu yawbaf dir nga. Tiqjur par jur-ir nga nae maqtsoeq maqdur luf mir-awq. มอเตอร์ไซค์ awq laer นะครับ Aqnymr nar lokeu bafdov-aq mae lawr. Aqnymr tsawrhaq ya bafdov nga tsawrhaq lawr. Aqcawq lar jir maeq jir lawr. Saqdaeq khawf เสียใจ กับสามีกับลูกๆ นะครับ Tsawrhaq bafdov gar-eu sher hae. Tsawrhaq ga saef taq nae. Ghoflar laer aer le ngaq ha.